Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali benda-benda berlumpur. Sepertinya mainan mobil-mobilan, teman-teman. Mari kita lihat. Wow, sangat berlumpur. Lumpurnya sangat tebal, teman-teman. Oke, teman-teman, kita kumpulkan lalu kita cuci bersih. Wow, di sini sudah ada tempatnya, teman-teman. Wadidaw, yang ini sepertinya tembakan. Kita kumpulkan. Mantul. Wow. Wadidaw, yang ini sepertinya mobil konstruksi. Mantap. Wow, lumpurnya sangat tebal, teman-teman. Keren. Yang ini sepertinya angsa, teman-teman. Mantul. Wow, yang ini kira-kira kendaraan apa, teman-teman? Wadidaw, keren-keren. Mantap. Wow, yang ini kira-kira mainan apa ya, teman-teman? Mantul. Wow, ini yang terakhir, teman-teman. Wadidaw, lumpurnya sangat tebal. Kita kumpulkan. Wow, lihat teman-teman, benda-benda berlumpur ya sudah kita kumpulkan. Saatnya kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Airnya sangat segar ya teman-teman. Saatnya kita bersihkan. Wow, yang ini kira-kira kendaraan apa ya teman-teman? Lumpurnya sangat tebal. Wow, lihat teman-teman, yang ini mobil polisi patwal. Wow, keren. Mobil polisi ini yang biasa buat patroli, teman-teman. Mantul. Wehehe, lihat teman-teman. Yang ini kapaktor. Mantul. Wow, keren. Kita kumpulkan. Wow, lumpurnya sangat tebal teman-teman. Kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada mobil dump truck. Keren. Kita kumpulkan. Wow, yang ini sepertinya mobil konstruksi. Wow, sangat berlumpur teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman. Di sini ada mobil loader. Keren. Wow, yang ini kira-kira apa ya teman-teman? Wow, lihat teman-teman, yang ini hewan angsa. Mantul. Wehehe, lihat teman-teman, yang ini mobil damkar. Mantap. Kita bersihkan yang lainnya ya teman-teman. Wow, yang ini kira-kira kendaraan apa ya teman-teman?
Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini tank baja militer. Mantul. Wow, yang ini sangat kecil teman-teman. Lumpurnya sangat tebal. Kita bersihkan. Widih, lihat teman-teman. Yang ini mobil bus sekolah. Mantul. Widih, lihat teman-teman. Di sini ada mobil bulldozer. Keren. Wow, yang ini sangat kecil teman-teman. Kira-kira kendaraan apa ya? Wow, yang ini mobil truk tambang. Mantap, keren sekali teman-teman. Wow, yang ini sepertinya senapan teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini pistol mainan. Mantul. Tus. Keren. Wow, yang ini sangat besar. Lumpurnya sangat tebal. Kita bersihkan ya teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini ekskavator beko keruk. Mantap. Wehehe, lihat teman-teman. Yang ini kereta api lokomotif. Mantap. Wow, yang ini kira-kira kendaraan apa ya teman-teman? Sangat berlumpur. Widih, yang ini mobil truk derek. Keren. Yang biasa buat derek mobil mogok. Mantap. Wow, yang ini sepertinya pesawat. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini pesawat jet tempur. Mantul. Keren sekali teman-teman. Wow, yang ini sangat panjang. Kira-kira yang ini kendaraan apa ya teman-teman? Lumpurnya sangat tebal. Widih, lihat teman-teman. Yang ini mobil truk towing. Mantul, sangat panjang ya teman-teman. Wow, yang ini kira-kira kendaraan apa ya teman-teman?
Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini mobil truk kontainer. Mantap. Wehehe, lihat teman-teman, yang ini raket tenis. She's starting to add a few different wrinkles to try to take on the elite players. Mantul. Wow, lihat teman-teman, ini yang terakhir. Wow, sangat berlumpur. Lumpurnya sangat tebal teman-teman. Kita bersihkan. Widih, lihat teman-teman, yang ini mobil bus Tayo. Mantap. Wow, lihat teman-teman, mainannya sudah kita bersihkan semua. Buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya. Terima kasih sudah menonton.